Padahai nyang seubeuna jih na kheueh Redeclaration Free Aceh atau peunyata keulayi Aceh Merdeka. Maka jih Jawa nyan dijak lom peue tapeugét uleh geutanyoe. Meunyoe tapeugét uroe peuingat peunyata keulayi Aceh Merdeka, nyan ka pasti jitakot that uleh jih. Teuma meunyoe tapeugét lagée nyang kayém jipeugah uroe ulang thon GAM, nyan jibri lé jih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat, kru seumangat, kru seumangat. Ban mantong geutanyoe lheueh tapeuingat uroe peunyata keulayi Aceh Merdeka uleh Teungku Hasan di Tiro nyang keu-46, 4 Desember 1976 keu 4 Desember 2022. Uroe keuramat nyoe bak thon nyoe deuh takalon leubeh meuseumangat nibak thon-thon nyang ka-ka, siumu lheueh padum-padum droe ureuëng nyang ka seutôt keulayi peunjajah Jawa bak thon 2005. Na padum-padum boh hai nyang that meucukée até geutanyoe untuk peuék seumangat geutanyoe dalam peubuet buet peujuangan ukeue. Bansa Aceh nyang na di luwa neugara Aceh mandum jak peuingat uroe keuramat Redeclaration atau peunyata keulayi Aceh Merdeka nyoe, saboh hai nyang ka meusyeuhu keu generasi ukeue aneuëk bansa Aceh nyoe. Nyang na di Amerika, Kanada, Eropa, Australia, Malaya, dan di teumpat laén lom, mandum ka geujak peuingat uroe nyoe nyang meuseujarah nyoe. Aneuëk-aneuëk muda Aceh nyang na di luwa dan nyang na di dalam nanggroe geupeuingat uroe keuramat nyoe deungon that meuseunia, seuhingga deuh takalon pakriban beundera pusaka Aceh nyoe meuprek-prek deuh deungon gagah ateueh tameh beundera nyang jipot uleh angén. Nyoe na kheueh saboh hai nyang jeuet takalon ukeue nyang bahwa nanggroe geutanyoe akan meutamah toe deungon meurdehka. Teuma cit padum-padum droe ureuëng nyang seupôt mata atawa nyang ka jipeubuta mata droe jih, nyang hana deuh jikalon seumangat bansa Aceh nyang ka manyang nyoe. Bah that pih ka jipeugét cara uleh musoh meumacam bagoe untuk jeuet jipeubateue buet nyoe, dan musoh geutanyoe ka jikalon keudroe nyang bahwa geutanyoe bansa Aceh han keumah jijak geureutak. Tieb wilayah di Aceh mandum na peuék beundera bintang buleuen nyoe. Na cit di teumpat-teumpat kadang ka jipeubeureutoh budé untuk peutakot ureuëng geutanyoe, dan geutanyoe hana tasurot, teutab tapeuingat uroe keuramat nyoe. Na tadeungoe di wilayah Teumieng ka jireubot beundera geutanyoe bak jaroe aneuëk muda sidang bansa Aceh nyang keuneuk peuék beundera bintang buleuen nyoe. Meunan cit, meunan geutanyoe han tabri keu jih ka jijak peubeureutoh budé. Bah that meunan geutanyoe teutab keumah tapeuék beundera nyan, dan sidadu sipa-i nyan ka payah peusé droe jih. Di wilayah Beutiliek ka jijak pulisi rata sagoe, jak tham bék na nyang peuingat uroe peunyata keulayi Aceh Meurdehka nyoe. Di pulisi nyan ka jilangga huköm internasional teuntang hak geutanyoe meubansa untuk marit atau free speech. Beundera nyoe na kheueh hak free speech geutanyoe untuk peuleumah peue meuheuet bansa Aceh. Meunyoe di Jawa nyan han jibri geutanyoe peuék beundera droe teuh, nyan ka jipeugadôh hak geutanyoe untuk marit atau untuk peugah haba. Meunyoe jiyue peuék beundera nyang jih meukeusut, nyan meumakna saboh paksaan bagi aneuëk bansa Aceh untuk peugét peue nyang jih galak dan hana jibri keu geutanyoe peue nyang geutanyoe meubansa. Ci kalon peue nyang ka jipeugét di Blang Padang watée 4 Desember 2022 nyoe, jipeusisat geutanyoe, jipeureuloh seujarah geutanyoe, jipeusok mok teumike geutanyoe. Aléh jipike geutanyoe hana tateupeue peue nyang ka jipeugét di Blang Padang nyan. Jipeugah nyan na kheueh uroe milad GAM atau uroe ulang thon GAM. dan jijak peuingat uroe nyan deungon jipeuék bendera mirah putéh deungon lagu Indonesia Raya nyan. Disinoe le peue nyang salah jipeugét. Cit diseungaja jipeugét mangat geutanyoe meutamah hana muphom. Nyan bagi nyang hana muphom. Keusa, jipeugah uroe ulang thon GAM bak 4 Desember. Nyoe cit ka treb that ka jipeugah-peugah bak media-media jih. Na ladôm ureuëng geutanyoe ban kayém geudeungoe nyoe sang ka lagée ka nyoe lagée nyan. Padahai nyang sibeuna jih nakeuh Redeclaration Free Aceh atau peunyata keulayi Aceh Merdeka. Maka jih Jawa nyan jijak lom, peue tapeugét uléh geutanyoe? Meunyoe tapeugét uroe peuingat peunyata keulayi Aceh Merdeka, nyan ka pasti jitakot that uléh jih. Teuma meunyoe tapeugét lagée nyang kayém jih peugah, uroe ulang thon GAM, nyan jibri lé jih. Bah that pih jipura-pura jak tham sabab sakét mata jih jikalon bendera geutanyoe bintang buleuen meuprek-prek ateueh tameh bendera. Nyang keudua, bak uroe nyan jak peuhina geutanyoe deungon jak peudeungoe lagu ureuëng sakét gigoe nyan Indonesia Raya. Cit padum-padum droe sagai ureuëng nyang tem jak u Blang Padang nyan. Nyan pih ka jipaksa jak, dan pih lom jak mita alasan atawa jak peurunoe geutanyoe bak uroe nyoe jiyue peugét hai nyang gét deungon cara laén. Lagée jiyue jak bri bu keu aneuëk yatim, satoh ureuëng gasien dan laén-laén lom. Jih nyang peuyatim aneuëk bansa Aceh, padum na ka jipoh ureuëng geutanyoe dan ka jeuet keu aneuëk yatim dum, dan ka jiyue geutanyoe bri bu? Kon hana tem, teutapi ban ka lagée nyan jih peugah sang kon geutanyoe nyang peuyatim aneuëk nyan mandum. Adak meudeh jih payah lakée meuáh bak ureuëng geutanyoe nyang ka jijak peuyatim aneuëk bansa Aceh dum. Aneuëk bansa Aceh dum ka deungon ka jidrop, jipoh, jitimbak, ka geutanyoe minah u dalam uteuen mantong jijak mita cit, dan jipoh maté bansa Aceh meuploh ribée droe. Nyang jinoe ka meutamah deuh takalon, ho ka ureuëng nyang peugah droe barô kon pahlawan seuhingga jak takén damé. Jak peugah damé nyan nakeuh seunambong nibak buet nyoe cit. Meunan trok bak uroe keuramat nyoe ka gadôh dum, ka seungab blem-blom. Atawa ka sibok jak seumah jamé teuka dari Jawa nyang keuneuk calon droe keu jeuet keu tuan barô jih. Jak seumah calon tuan jih, seuhingga peukara nyang peunteng lagée na bagi bansa Aceh nyoe jipeumeunan-meunan. Nyang ka jipeuhina geutanyoe, ka jigidong buet Aceh Merdeka, ka jisubée seujarah, ka jipeukabéh ureuëng-ureuëng nyang ka syahid dalam buet Aceh Merdeka. Nyoe kheueh meunan nyang ka jipeugét ateueh geutanyoe deungon jiseumipe nyang trang dan deuh that. Hai nyoe bék kheueh geutanyoe beujeuet keu ureuëng nyang keunong tipée. Insya Allah, deungon beureukat ureuëng-ureuëng nyang ka syahid dalam teuh prang, dalam peumeurdehka nanggroe, bila agama, bila budaya dan bansa, beu kheueh geutanyoe nyoe bék lé rhot seumangat dan beusaboh seueh dalam tapeumeurdehka nanggroe Aceh nyang meutuwah nyoe. Udeb beusaré, maté beusajan. Teungku Musanna di Tiro. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.